mungga ga baw hpe e, sumsing janmau ngu na, ai ga baw jaw da hku re, sumsing janmau ngu ai, ai ga baw jaw da hku re. Chyum daw npawt hku na gaw, mungga npawt chyum daw hku na gaw, 1 Korinhtu daw ba 9, daw ji 25 hpe lata da hku re. Korinhtu hpung masha kaw shagun dat ai laika langai, daw ba 9, daw ji 25, ndai chyum daw hpe shawng hti rai na, mungga hpe jawm yu na sa wa ga. ကျွန်တော်တို့ အတူတကွ ခွန်အားယူဖို့ရန် ရွေးချယ်ထားတဲ့ စေတနာခေါင်းစဉ်ကတော့ ကောင်းကင်သရဖူ၊ ကောင်းကင်သရဖူလို့ ခေါင်းစဉ်ပေးထားပါတယ်။ ရွေးချယ်ချက်အနေနဲ့ တစ်ကော အခန်းကြီး 9 အခန်းငယ် 15 ဖြစ်ပါတယ်။ တစ်ကော အခန်းကြီး 9 အခန်းငယ် 15 ဖြစ်ပါတယ်။ Chyum laika shawng hti na, anhte jawm na ga. Hkinjawng poi hta hkinghkap ai ni gaw lam shagu hta htang gang nga ma ai. Shanhte gaw hten gat chye ai janmau la hkra sharang ma ai. Anhte chyawm gaw hten gat n chye ai janmau la hkra sharang ga ai. Ya hte gaw anhte America kaw graduation janmau up ai ladaw rai nga ai majaw, Facebook hkan janmau mau na daram grai law hku rai nga ai. Abaw janmau, master janmau, doctor janmau, doctor mung amyu myu, master mung amyu myu. Dai ni gaw anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, anhte chye ning tsawm na mi jawng yu ai ya hte, jawng yu ai rai, lusha hkawm na mi man mi bai ja mat sai, jan ra gaw grai wa mahkawng na. Nang gaw anhte Kentucky gun ni mung, ya, anhte sha i sha Hanson hte sha hpaw sha mung, janmau up la sai. Dan gaw, dai ni gaw sumsing janmau hte sai ai, bai mi lu ga. A janmau langai lu ai lam hpe lu shaloi gaw, majoi mat lu ai janmau mung, ngai Chyum jawng gaw, sara galaw re ai majaw, janmau jaw na matu laika ngut ai sha hte, ahkyan ai ni hte seng ai mahkra, anhte nawng nang Chyum jawng gaw, hka kap ai ni, htaw, au hku yin na hkau soi seng hkan hka kap jang jawng n jaw yu. Matsun yu gade jep ai, janmau jaw na matu, hka, kaw shiga na na, e sa, dai jawng nga, anhte seng kaw hkau soi sha ta, chyi nawng a mai nga jang gaw, jawng ma ni hpe shaga hka lu ai wa, ngai jawng n lu yu na, ngai jawng ma gaw hpe jaw grau, jawng ma ni hpe, nang dai kaw hka kap ai, tura myit hku seng kaw hka kap ai, tura hpung seng kap, lawan wa dai ngu a jang jawng n lu yu ai. Dan gaw, janmau langai mi lu na matu galaw ra gaw, laika sha hte kyang hte seng ai mahkra hpe, i, grai shakut ra ai. Dai hte maren, laika galaw lam hta i, dai ni galang lang, lup n hkru ai, i, nkau mi gaw pyi kau mat ai hku rai nga, laika hti n dang pyi, n dang lu jang pyi, mana na daram rai nna, shakut ra ai, dai hte maren ja gumhpraw ai ram law law bang ra. Dai ni America kaw laning mi laning mi dollar mung 2000 ga hkra shama nna hpaji shakut ai ram gaw, janmau langai gaw, 2000 ning mung jang dollar mung 4 gaw law htum rai nga, 3 ning gaw dollar mung 6, i, law htum rai, nang gaw myen gumhpraw sen 50 shama nna, anhte janmau hta lu ai, dai hte maren anhte myen mungdan kaw n rai. Dan gaw janmau langai lu ai ngu ai gaw, aram grai bang ai. Ya, anhte ni America du hkra hkra janmau sa la ai. Ya, sha gaw janmau la na wa ma sai, wa na ma sai. Hpaw sa la janmau, sha sa la, kaga hpa byin jan la shi. I, shan htaw nu wa la na hku yang dai mung, a janmau hku hte ram sai wa sa, wa, wa sa. Dai gaw e, ya Kentucky lu ni, nanhte nan mung aram bang gaw, Isra Hanson hte sha, bau n ja n jawng lu ai na, nanhte mung, nanhte mung aram bang gaw. Nanhte janmau ngu ai, langai lu na matu n loi ai. Moi ndai ya, 1 Korinhtu laika ka ten hta, shanhte gaw dai ni na zawn e janmau n re, i, ndai myen hku gaw kuyit tarahpu ngu ai ndai kawat, lama ni chyawp la gaw rai nna, kasup poi kaw shang na, i, kumhpa lu jang, gaw kaw lama ni hpe raw, dan hte Yesu hpe pyi gaw ju lagu hku ya i, mawkanan hkawhkam i, ju lagu hku, shagrau ai timung, ju hte, dai loi ai hku shagrau hku rai Yesu. Hkristu ni e da, dai anhte mu ai shakut ai ni gaw da, mungkan ga na janmawk hpe grai atsam dat na, grai aram bang na shakut la nga ma ai. Nang gaw, shinggyawng poi hta hkying hkat ai ni gaw lam shagu hta htang gang nga ma ai. N sha mai, n sha, shinggyawng poi hkrang na nga jang gaw, gang ai, aram bang ai, atsam dat na, grai bang ai. Shanhte gaw hten byak chye ai janmawk n ra ga, shara nga ai. Mungkan ga kaw na ni jaw ai, i, sat i, tik langai mi, boi langai mi, dai hpe ni gaw dai daram ram gumhpraw ma, atsam dat ai na, dai ram shakut ma rai yang, anhte kamsham ai ni lu la na gaw, n hten n mat chye ai gaw, htani htana grin ai gaw janmawk, anhte lu na ga, nang gaw anhte grau shakut ra ga i? Ndai hpe kasa Pawlu anhte hpe, ndai langai Korinhtu hpung masha hte n-gun jaw pru na, anhte hpe n-gun jaw nga ai. Dai majaw, dai ni, ndai mungkan ga na janmawk gaw anhte yawng n lu la ni nga ai, lu la ting, langai hte langai n bung ai, nkau mi bachelor kaw hpring ai, nkau mi master kaw, nkau mi doctor lu hkra lu ai. Rai timung, sumsing janmawk gaw anhte yawng hte seng ai janmawk re ai. Dai majaw, kasa Pawlu hku na, i, anhte hpe n-gun grai jaw da ai lam hta e, ndai ni lawng ai. Ya, jawng lung ai ni gaw graduation shani, shanhte course work ngut ai shaloi, janmawk hpe lu ma ai. Anhte kamsham ai ni gaw galoi lu na ta? Lahkawng Korinhtu daw ba 5 daw ji 10 gaw ning nga ga ai. Lahkawng Korinhtu daw ba 5 daw ji 10. Kaning rai nme law, dai hkumhkrang hta, hte kaja rai tim, kaja rai tim, galaw saga ai hte maren, langai hte langai hkam la shajang mu ga, anhte nga n nga Hkristu a tingnyang a man e dawng pru na ra ga ai. Dai ni anhte hkumhkrang ndai hte, anhte asak hkrung lam hte kaja galaw da da, n kaja galaw da da, mahkra hpe dawdan nna anhte hpe janmawk shagrau na hte, Hkristu a tingnyang man kaw anhte yawng dawng pru ra na re ai. Dai ten hta anhte hpe shagrau na re. Anhte hpe gaw, ndai Chyum laika hta tsun ai i, kamsham ai ni hpe gaw asak laika hta anhte kaning rawng sai, dai ni hpe mung, dai mungkan ga gaw nang kamsham ai asak hkrung lam hta, hpa baw galaw u ai gaw, jep, anhte mung kamsham ai nga ni kaja ma galaw, n kaja ma galaw, i, nawku jawng sa ai Karai Kasang masing ta, n sa mung rai masing ta, anhte sara ni gaw myit nawk masing ai she rai nga, kadai gaw galoi sa nga, bat mi bat nhkawng nga yang n masing masai, Karai Kasang mahkra masing da ai, kaja, kaja, mahkra galai a lu e bang ai, yawng Karai Kasang masing da na Hkristu a tingnyang a man e anhte dawng pru na rai ga ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw shi hpa baw tsa na ta nga jang, gat gaw gat na, n hpa gaw n lu rai na dai gaw, shaba la ai nga, gat hta gat na, n hpa n lu ai gaw shaba la ai. Dai majaw shi gaw gat shinggyawng sai kaw na gaw n hpa lu hkra, gat na matu shi galoi mung myit dai. Langai Korinhtu daw kaba 9 daw ji 24 hta, gat shinggyawng ai shara e yawng gat ma timung, marai langai wa sha dai n hpa lu la nga, nanhte n chye nga myit ni? Shing rai nanhte lu la hkra, gat shinggyawng nga mu. Gat shinggyawng ai lam hta kumhpa lu hkra, gat shinggyawng hta ahkyak ai zawn, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang kaw na sumsing janmau lu hkra, gat na gaw ahkyak nga ai, asak hkrung na gaw ahkyak nga ai. Dai majaw dai ni, masha ni poi lu ai hpe, janmau lu ai hpe, Facebook kaw yu nna, congratulation ta wa n tam ta na daram re ya hte, lata congratulation, congratulation, congratulation galaw wa na. Dai mu shagu anhte kamsham ai hpa baw hku na ta? Dai ni mi ngai mung congratulation nga Yesu tsun ai wa ngai lu la na kun, lu la na kun, dai hkum ra. Masha ni hpe congratulation galaw de sha, ngai hpe ma, masha comment, Yesu a comment, Yesu a congratulation, ngai ni lu na kun, ngu ai hpe, myit na lu de. Karai Kasang gaw anhte kamsham ai ni kaning re ai janmau ni ma lu na ta, ngu hpe, anhte bai jaw myit, Chyum laika gaw janmau amyu myu nga ai lam hpe, anhte mu lu ai. Nang gaw kaga gaw law law nga na, Chyum laika gaw kaga gaw manga re, Chyum laika gaw na kamsham ai ni hpe shagrau na janmau gaw manga re ai. Nambat langai gaw asak janmau, crown of life re ai. Crown of life. Ndai janmau gaw kadai ni hpe jaw na ta? Yak yak hkak hkak re asak hkrung lam agung alau amyu myu hpe tawt lai nna, agung alau hpe awng dang ai ni, Yesu Hkristu a lu jang jau hkam ai ni, zingri zingrat hkam ai ni, jahtum ai mungga hpaw tsun ai majaw, sasana galaw majaw, si hkrung si htang hkrum hkra ai, si mat ai, si hkra madu jung ai ni hpe jaw ai asak janmau re ai hpang jaw, shanhte asak hte seng ai hpe shanhte awng ai i, asak hte seng ai hpe, asak hte jaw hkra hkrai ai makam masham hta shakut ai hpe shanhte hpe asak janmau jaw na re. Dai ni Hkristan nkau mi ya, Miwa mung zawn re, Russia kaga, communist mungdan ni kaw, Africa hkan sa si mat ai ni, dai ni anhte Jinghpaw ni a labau hta, i sara kaba lai yang gaw, du ai hte kata mi ai si mat ai, hkaw kaw lu da ai, man mung kaw lu da ai. Ya, ndai hku mung sara kaba lai yang lu na janmau gaw, asak janmau lu na re. Si hkra wan rai hkum Chyum laika hta tsun ai, agung alau amyu myu, manang ni hta grau shoi hkrum ai e, manang ni ndai hku dingsa ai hpe, anhte Hkristan nkau mi nkau mi mung na sa ai, grai galu hku sa ai, ya anhte Chyum jawng hkan mung boi lu ai ni, nkau mi gaw masum ning a hkrak lu ai ni nga, nkau mi gaw masum ning hte n lu ai, manga ning dang lu na ni, nkau mi hkru ning lu ai ni nga, moi anhte manang langai mi gaw, anhte hte janmau lu ai. Jawng n lu mada, hpang e ngai sara galaw jang e bai sa la mu nga, grai na a hku la ai ni nga, Hkristan asak hkrung lam hta langai hte langai asak hkrung ai lam e, n bung ai lam re ai. Dai majaw dai ni, na a prat grai yak ai zawn na, nang ni hta grai jan jan nga na grau yak ai zawn na, asak hkrung ga hpe, nang hpe hku hkam sha jang, Karai Kasang gaw nang hpe a baw jaw mayu nga ta? Dai asak janmau jaw mayu ai. Ya, anhte yawng chye ai mare hkan, anhte nawku hpung hkan, nkau mi gaw shoi mi a htum rai na, grai grau yak ai ni nga ai. Dai gaw asak janmau hte mi ai re ai, ngu hpe anhte dum ra ai. Dai lahkawng ngu na hta gaw, hpa baw janmau nga ta? Hten byak n chye ai janmau, incorruptible crown, 1 Korinhtu daw ba 9 daw ji 25 hta, ndai hpe mu lu ai, 1 Korinhtu daw ba 9 daw ji 25, n hten n mat chye ai. Ndai gaw kaning re ta, tinang hkum hpe nyet kau nna, tinang galaw mayu ai, tinang pandung ni mahkra hpe shagawm kau. Ndai gaw shi gaw akaza tama ni hte shingdaw da hku rai nga, tinang sha yu n sha, tinang yup yu n yup, rai nna, grai tinang hkum hpe grai shaman shajang, tinang byin mayu lam ni hpe tawn da nna, sasana bungli hta shut shaja ai ni matu, ndai janmau hpe jaw na re. Myen hku gaw မညှိုးနွမ်း မပျက်စီးနိုင်သော ပန်းဦးရည်သရဖူ nga hku rai nga. Ndai gaw, n hten n mat chye ai, hten byak n chye ai janmau re ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung majoi nga na gaw, ndai janmau gaw n lu. Yesu hpe kamsham ai majaw, hkye hkrang la gaw, hkrum na re ai, tsun ai gaw. Rai timung, shagrau sha-a janmau gaw, kamsham ai ni yawng gaw n lu na re. Ndai hpe galoi mung myit na anhte shakut ra na re. Dai Dai nambat masum, hpa baw jan mau nga ta? Dinghpring ai hte seng ai jan mau, the crown of righteousness. 2 Timohti daw ba 4 daw ji 8. 2 Timohti daw ba 4 daw ji 8. Dinghpring ai hte seng ai jan mau hpe kadai mi hku na ta, nga shaloi gaw, ndai Chyum laika hpe hti dat ai shaloi e, 2 Timohti daw ba 4 daw ji 8, Hkristu lahkawng lang bai lu na ngu hpe hkrai myit ala ai, dai hpe myit sharawng awng ai asak hkrung lam hte htep lahti rai na asak hkrung ai. Dinghpring ai lam hpe shatup. Dinghpring lu na matu gaw, anhte gaw majoi joi dinghpring ai, Yesu Hkristu lahkawng lang bai lu na, Yesu hpawt de mung mai hku ai, hpawt ni galoi Yesu lu jang shajin nga na, yubak hpe koi na dinghpring ai lam hpe galoi mung shatup ai hpe, dinghpring ai jan mau jaw na. Kalang ma anhte Hkristan ni yu nna, shada da yu nna, lagawn shingchyawng hkat ai shada da yu nna, ngai pyi rai galaw ai, ndai hpung kaw gaw, ngai pyi rai ni su rai hkam ai, ngai gaw Hkristan nga hte mung, a mai hku she anga taw nga nga hku na, shada da yu nna, ni daw hkat ai ten ni, n seng ai gaw, dai ni jawng ma ni, laika n hti ni hpe yu nna, tinang laika n hti ai ni, jahtum ai shagrau sha, n lawm wa ai, dai ni anhte Hkristan ni mung, shada da n yu hkat ai sha, Yesu Hkristu lahkawng lang bai lu na re ngu lam hpe, galoi mung myit kaw bang da nna, htep lahti tinang makam masham hpe shakut nga ai gaw, dinghpring ai hte seng ai jan mau, crown of righteousness ngu ai hpe lu na re. Nambat mali hta, n wai n mat ai arawng sadang jan mau, crown of glory. Ndai lu na re, dat ndai gaw, 1 Petru daw ba 5 daw ji 4 gaw, 1 Petru daw ba 5 daw ji 4 gaw, ndai hpe tsun ai. Ndai gaw gade matu ta nga shaloi gaw, ndai gaw nawku hpung hpe atsawm sha woi awn ai, ni hpe jaw na, jan mau re da, 1 Petru daw ba 5 daw ji 4 hta. Dai majaw ya anhte nawku hpung kaji na baw de kaw gaw, ndai jan mau lu na rai yaw, hpung hpe woi awn ai hpang jaw, yawng ale ja ai, nawku hpung grai kaba jang gaw, hpung ningbaw ang na hpung kawmti kaw lawm na gaw, nau n mai di, masha hpung hpung re gaw, tinang gaw dai gaw sa shang kau na, nau n mai. Rai timung, dai nawku hpung kaji jang gaw, ya hpung ningbaw, hpung amu madu ndai hpung hpe woi awn ai lam pyi, hpaw awn la, hpaw awn ramma, hpaw awn amyu myu, music hpaw awn, hpaw awn shara hpaw tsap ai ni gaw, rai grau ba, rai grau ba majaw, jan mau mung ndai lu na re. Majaw, ngai gaw ndai mungga hte na hte, ndai Kentucky ni hte grai mi ai gaw jan mau gaw rai nga ai. Yawng ale ja ai ndai, hpaga gaw n rai. Daw ba 5 daw ji 4 hta ning nga ga ta i? Dai hpung hpe madu mayu ai myit hte n re sha, dai hpung hta lawm ai ni a man e myit mali npawt tai nga myit ga, shing rai yang, dai hpungrem agyi wa dan pru ai shaloi e, nanhte gaw n wai n mat ai arawng sadang a jan mau hpe lu la na mu ai. De shawng e daw ji 2 hta, nanhte hte rau rai nna Karai Kasang a sagu hpung hpe arem nga mu, adip agrip re hku n nawn ai sha, dingsa myit hte galaw mu, n san n seng ai amyat majaw n re sha, htau li htau la myit hte galaw mu. Ya ngai mung, galoi mung nye hpung ngai se myit dai gaw, ndai hpung gaw, ya ngai grai shakut timung, ndai hpungrem agyi wa mung Yesu Hkristu hkrum ai shaloi, ya ndai kaw tsun ai e, hpung bungli hpe da, adip agrip re hku mu, hkrai n kam chyalu manang langai e shangun ai hku na, hkrai lagawn lamawn ai galaw jang, ndai jan mau n lu na re. Shadaw sha ai galaw na, dan jaw nna gaw, dingsa myit hte mung gaw, willingness, kaja wa ga kadai, kai law na, dai galaw nga jang, dai hpe sharawng shara i galaw ai myit masin, ndai ra ai, dan jaw dai ni anhte nang hpe hpaw awn shatsam sai nga jang gaw, kashun na gaw n ra rai timung, shatsam sai kaw na gaw, grai sharawng ai zawn grai galaw ra ai. Anhte gaw, mi kaw na ngai grai n kam ai, n byin ai, kaw na ngai grai tsun ai, nanhte hte shatsam ai gaw, ngai n galaw ya, n sha mu ni? Dai hpung a hpang gaw, ndai janmau n gadut sai lam tsun nga. Lama ni kaji ai hpung hte hpawn shara kaw jaw da sai nga jang, crown of glory gaw, hpung shingkang hte sai, n woi n mat ai, arawng sadang hte sai ngai, janmau lu na re. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung gaw ndai re, da i, n sa n seng ai amyat, ndai gaw ja gumhpraw mi rai rai, arawng sadang mi rai rai, tinang hte n seng ai, tinang galaw tim galaw ai ngu hpe, tinang hte n seng ai ja gumhpraw amyat hte arawng aya hpe n mai marin ai, da i, dai majaw, htau ri htau ra myit hte a galaw nga mu dachyum gaw, galoi mung tinang gaw a maja nna, tinang hte n seng ai hpe, i, n re sha, dai re, dai hpung hpe madu mayu ai myit hte n re sha, ngai grai jaw jau sai re, ngai woi hpang da re, ngai galaw ai hpung hpe tinang madu tai nna, re ai gaw myit sa n re sha da. Hpung hta lawm ai ni a man e ningli apawt tai nga, yawng a matu kasi kamang tai ai hku na, asak hkrung na, ndai re. Dai shaloi gaw, hpung rem agyi wa gaw Yesu dan yu ai shani e n wai n mat ai arawng sadang a janmau hpe lu na re. Dan jaw ndai hpe, dai ni ngai hpe ni bai kahta na tsun yu ai. Hpung hpe woi hte lu sai ngu na n tsun ai hpe, myit jasat, nang gaw hpa baw galaw mu nga gaw n tsun ai, myit jasat hpe. Nkau mi grau lu galaw ni nga na, nkau mi grau chye galaw ni nga na, hpa ni galaw law, Chyum laika hta tsun ai, Yesu tsun ai. Namik hkungga ni galaw, sasana hpung ni mau na daram galaw, myit masin n jaw jang, Yesu tsun ai, n hkru ai sha ni re ngu na tsun ai. Ya ndai, langai Korinhtu daw kaba 3, daw kaji 10 kaw na bai hti dat yu shaloi gaw, kasa Pawlu sharin ya, ndai hpung woi ai, hpung hpe daw jau ai, dai ni anhte hpung kawmati, ningbaw ningla shara kaw la ai ni hpe shadum ai hta, hpa baw lawm a ta nga shaloi, lani mi anhte hpe jep na re, da, gara hku daw jau hpe jep na, da, dai majaw, mungga hte bung re ai hku atsawm sha, shi gaw nta shachyaw ai hte shingdaw da na gaw, hti dat na i, daw kaba, langai Korinhtu daw kaba 3 daw de 10 dat. Karai Kasang ngai hpe jaw da ai chyeju hte nut hpaji rawng ai nta shachyaw ai wa zawn, ngai nhpawt nhpang gaw da se ai, kaga hte gaw dai hta e gaw kahtap nu ai, kaning rai nme, kaning rai gaw kahtap na hpe langai hte langai yu yu nga mu ga, anhte yawng gaw, moi nang ningbaw galaw, ya ngai ningbaw galaw, hpang ngai ningbaw galaw, ya ram ma hpawn langai hpang langai, ndai kahtap na galaw nga re ai. Timung, langai hte langai gara hku gaw kahtap ai ngu gaw sadi ra ai. Kaning rai nme law, gaw tawn da sai Yesu Hkristu ngu ai nhpawt nhpang hta kaga kadai mung gaw da lu ai n rai, marang langai ngai dai nhpawt nhpang hta aja gumhpraw sumseng hpunmawng na hte, yi hku hte hte gaw kahtap tam a yang gaw, langai hte langai bungli gaw dan pru wa na da, kaning rai nme law, dai nhtoi gaw dai hpe shadawng dat nna, wan e gaw dai hpe shadan dan na ru ai, langai hte langai a bungli kaning rai nga ai gaw, dai wan e chyam ginhka na ru ai, marai langai ngai a gaw kahtap ai bungli nan nawng rai nga lu yang gaw, dai wa gaw shabrai lu la na ru ai. Langai ngai a bungli hkru mat yang gaw, shi su mat ai hkrum na ra, rai timung, wan hte lawt ai zawn shi hkum sha hkye hkrang la hkrum na ra ai. Dai majaw, kalang lang, nau bai tsun jang, kadai bai n gwi ap nawng wa ai, nang kaw tsun ai, n chye na shut ai ni, hpa n na, hkye hkrang la lam gaw n su mai da, nawku hpung gaw daw jau majaw. Rai timung, atsawm sha myit masin jaw ai hte daw jau jang gaw shabrai u. Dai shabrai gaw nang kaw tsun ai, n wai n mat ai arawng sadang a janmau, crown of glory, lu na re ai. Dai majaw, nambat mali hta e, anhte Kentucky lu ni hte rai ni ai janmau langai nga taw nga ai hpe, ya dai ni alang hpe shadum ai. Kai manga hta gaw hpa tam ai, kabu gara shara hte gumrawng ai nga janmau, crown of rejoicing. Dai gaw, 1 Htesaloni daw kaba 2 daw ji 19 hte Hpilipi daw kaba 4 daw ji 1 gaw, galawm ai re ai. 1 Htesaloni kaw nna hkye hkrang la ai hpe tsun ai. Kabu gara shiga hkaw ai hpe jaw ai janmang re ai. Dai majaw, kabu gara shiga hkaw ai ni hpe kabu gara shara de gumrawng na janmang. Ya ngai gaw ndai hpe hkaja hkaja rai jang, chyum laika kaw mung chyum jawng zawn nga wa gaw, dai ni anhte chyum jawng kaw mung, degree amyu myu nga, shi shakut ai hte nnan shi hpe dai degree jaw ai, dai hte graduation kaw sa ai, langai hte langai na janmang ni n hpung ai. Hpa majaw shi hte seng ai hpe master nga tim shi hte shi nga zawn, dai ni anhte kamsham ai ni hpe Karai Kasang gaw, kabu gara shiga hkaw ai ni hpe gaw kabu gara hte seng ai janmang jaw, hpan n hpung ai law, nang kaw mu lu ai, dan dai ni sasana lam hta myit lawm nna, tinang a amu gaw, tinang a makau grup yin gaw, kabu gara shiga hkaw tsun dan na matu sa wa ya ai ni hpe, dai majaw, lang la anhte kabu gara shiga hkaw na nga jang gaw, grai myit di nna, grai agam ai, dai majaw, dai ngai ndai mungga hkyen ai hpa baw, tinang hkawng hkawng kamsham ai wa langai mi bawng du wa gaw, nang hpe janmau jaw na langai mi du wa sai, ngu ai. Wa yu, wa yu, nang ngai hpe janmau jaw na matu nang du wa ndai, ngu ai. Shadum nna, kabu gara shiga hkaw. Dai wa galai shai, n galai shai, n tsun ai, chyum laika hta tsun ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai. Galai shai na, galai shai na, Karai Kasang ta kaw she. Anhte yu, rai timung, nang gaw dai hpe galaw nga jang, rai sai. Chyum jawng ai, nye jawng nga ai hpe chyum jawng gaw laika sharin ai. Sara gara hku, ka na gara hku, amat du hkra gara hku, amat jaw na gaw myit myit, nanhte gaw shakut tik tik rai ka mu, amat gara hku jaw na gaw myit mu, ngai jaw na re gaw, shala la re gaw. Nanhte na myit gaw, nanhte na kaja hku hpe galaw na myit sha sa, ngu na shala la re gaw. Dai hku jaw chyum laika, kabu gara shiga hkaw tik tik hkaw ra wa, galai shai na, galai shai na, nang hte n seng. Hkaw tik tik ai jan. Dan majaw, ndai gaw nga, kaga naw nga na re, chyum laika gaw mahkra hkra anhte hpe n tsun na ta hkam jaw, ndai hten shakut pyi, jikren jaw i, kaga law law naw nga na re. Rai timung, langai ngai sha lu na re a gaw, nkau mi gaw lahkawng masum mung ai lu na. Ni tsun ai, yak mung grai yak. Agung alau grai hkrum ai kaw na awng mung awng, kabu gara shiga mung hkaw, buga mung kaw mung hkaw, awn shara kaw a hkaw, ngai yawng nkau mi gaw, mali manga na lu. Dan majaw dai ni ndai lam hpe hpa majaw bai tsun ai ta? Dai ni janmau lu na matu, jawng ma ni gaw n yup n sha shakut ai, sumtsan kaw na sa ja gumhpraw ai ram wa gaw janmau lu na matu. Dai ni mungkan ga kaw na shagrau ai i, championship lu na matu shakut ai, bawlung tama ni mung bawlung hta shanhte ningtawn na matu shakut ai. N yup n sha ai. Nanhte dai ni anhte gaw dai mungkan ga na hten mat za mat ai gaw, arawng jahkring dan hpoi mat ai gaw, i, grai shagrau timung, i, dai ni na laman je grau anhte dokta ni, sali chyawm na mi hpoi ai lam mung, ma ni hkan anhte yawng nga sai i, anhte nungku shaloi mung PhD ni sumhpung sumpam rai jang, KBC kaw wa, dai dokta ni, dachyum n pru ai nga na i, grai shakut ta dokta nga timung, a hpoi sha tsun kau ya, lama mi byin jang, grai shagrau ta hkum timung yawng bai jawm jahpyak ai na, ndai mungkan ga na degree ni gaw, lama mi shut dat ai hte gaw, hpyak la la, hpoi hpoi. Champion lu da ni, ngai n rai shut mat wa jang gaw, shi na n rai sa. N grin ai janmau ni, n grin ai, i, shagrau kumhpa ni matu pyi, dai daram nan shakut ai rai. Ndai Yesu Hkristu jaw na janmau gaw, kadai n mai kashun na sai. Htani htana rai sai. Dan majaw kasa Pawlu gaw, anhte anhte hpe ndai rai na hkrak ai jaw na mai, anhte gaw grau pyi shakut ra rai nga, makam masham lam hta grau pyi shakut ra rai nga. Dan majaw, janmau n myit jang makam masham lam hta lagawn, ngai hpe, nang hpe, yawng hpe, kai dan hkra gaw mai n gat ga, nang hpe langai lu tim hpa mung n jaw majoi gat ga, kadai wa sa gat na n re. Dai, saw dan, tsun tsawm gaw, kai, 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 nanhte dai ga sa shin mu, woi gaw n jaw yaw, nanhte sa shin la ga, sa mi lu ai jawng, dai jahkring ai hten ai. Kadai mung hpa shagrau woi mung n nga gaw, kadai jawng n sa lu. Kadai wa ram gaw, n daw n hten ai sha, shakut mu, dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni gaw, shani shagu na asak hkrung lam, nawku jawng sa lam, nawku hpung hta a nawng ai lam, mahkra hta, janmau hpe mi, Yesu Hkristu nan jaw na nga re majaw, anhte gaw myit ga, anhte gaw ra ai hku na shakut ga. Nawku jawng man man sa ni hpe mung, mi jaw na hku n chye lu, tsun ai ga gaw, nlawng hte pyi ndai, nawku jawng sa nga ai mungga mung nga yang nga chyoi, janmau nga yang nga chyoi. Adu man man bang ai, hkam shi man man bang ai, shi hte shi gade nga na gaw n chye. Janmau ni anhte hpe shagrau sha-a lam nga na re. Dai majaw, Hpilipi daw ba 2 daw ji 16 hta, ngai mung kaman mi hta n gat shingjawng ai hte, kaman mi hta amu bungli n galaw nngai hpe tau yu yang, Hkristu a nhtoi hta kabu gumrawng sha ngai nga na nngai. Kasa Pawlu gaw n yup n sha masha ni gade shatan hte, masha ni gade a byen zingri timung, mungga hkaw ai, nawku hpung gaw de hkawm ai tim, n zing ai sha. Shi majoi galaw ai nang gaw tsun, ngai galaw ai gaw rai kaman n re. Hkristu Yesu hte hkrum ai shani, ngai arawng kaba a lu na re, dai majaw ngai shakut nga re ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni mung, kasa Pawlu shakut ai zawn shakut ra ai. Ndai Galati daw ba 5 daw ji 9 kaw na, 10 kaw bai hti ai sha. Ndai gaw mung, ndai hte seng ai gaw, Galati daw ba 5 daw ji 9 kaw na 10 kaw. Kaja amu galaw na anhte n hkyi n tsang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ataw hkum jang, anhte dang la na ra ga ai. Dai ni anhte shakut shaja lam, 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 mawn wa. Lam, lam, anhte luka hpung, anhte loi kaji ai ni gaw, shada da yu na, wora sa ndai sa, sa ni bai lagawn wa chye. Timung, anhte kaja ai amu galaw na matu, n hkyi n tsang, n ba ga, n lagawn ga, hkam jaw, aten du jang, dan na nga re. Dai re majaw, aten ladaw naw pra nga yang, anhte masha nau hte hpe mai kaja amu galaw nga ga, rai timung, makam masham a dinghku na ni hpe grau nna galaw nga ga, kaga masha ni law law hpe kaja galaw ga, rai timung, nawku hpung kata na ni hpe grau nna galaw ga, anhte ni ai, anhte shada grau nna ladaw jau hkan nga ga. Ngu na Shingran laika gaw, hpa baw tsun a ta? Shingran laika daw ba 3 daw ji 11 hta, ngai alawan du na nngai. Hkumla chye mu ta, Yesu hpe hkumla chye mu. Na a janmau hpe kadai mung n la kau ya u ga, nang lu ai made hpe asin nga u. Ya, anhte Chyum jawng gaw speaker ngu ai e, wora, Chyum jawng jawng yu ai shaloi, mungga kawn ai ahkang jaw na matu speaker lata. Oh, first year kaw na grai ram ai ni nga, grai ram ai ni nga, dai kaw na, yawng gaw ndai wa speaker lu na re nga na, sara ni mung dai hku shadu ai wa, htaw jawng yu hka gun yau yau rai na, anu mi kun rai mat jang, nambat lahkawng wa mahtang speaker lu mat ai. Lama ma gaw, i, si gan hpau amyu myu rai jang, i, nawku jawng gaw shap ma kun n sa man mat ai jang, si speaker n lu sai, hkra wa ai jaw, kaja wa shi matu rai nga. Nanhte Shingran laika gaw dai nga, Yesu gaw kaja wa gaw, dai yupnyaw hpe jaw na nga, Lasa wa wa she, yau yau rai jang, hpa hpe jaw kau ra, hpai hku n byin hkra, sadi u ga, nang lu da sai made hpe asin nga u. Dan jaw, ndai janmau ni, galoi mung anhte myit mada na, galaw ga, ndai hpe myit ga. Dan jaw, jahtum rai. Dai ni anhte Yesu Hkristu wudang hta si hkam na hkye la da sai, anhte a dinghpring ai lam hpe lu la da sai rai nga. Dan jaw, dinghpring ai janmau gaw kaja wa anhte hpe Yesu gaw pyi jaw da sai. Anhte sak hkrung lam hta dai n myit na, dinghpring ai lam hpe shayawm kau ai shaloi gaw, dinghpring ai janmau anhte hpe san wa ai. Yesu Hkristu a marang e anhte gaw shi nan agung alau hpe dang nga sai. tai na, anhte hpe agung alau amyu myu kaw na anhte tawt lai lu na matu, Yesu asi tai na anhte hpe madung da sai. Dai majaw asak janmang gaw kaja jang, anhte hpe Yesu jaw da sai, akyu da sai. Dai hpe n ta kau na matu, ahkyak nga ai. Na nkau ahkying gaw n ga n sham ai ni manu maka nga ai majaw, kabu gara shiga hkaw na nang jin jin, nang Yesu a hkye hkrang la ai lam hpe, la la grai tsaw grai tsaw ga chye timung, Yesu hkye la ai lam hpe nang chye tsaw. Dai majaw nang hpe gaja kabu gara hte seng ai arawng atsam janmang jaw da sai, nang la na n la na, dai sha nga ai. Dai ni, nawku hpung hpe gawde ya sai rai nhtawm, nawku hpung hta hpawn galaw nna, i, crown of glory ngu ai, i, n wai n mat ai arawng atsam janmang hte seng, anhte lu na matu hpring mi sai gaw, rai timung, anhte a nawku hpung gaw n la na i? Dai janmang hpe n la na i? Dai gaw anhte lata na na i? Dan hta ndai lam hpe ginjum dat ga nga jang, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai manga tup jaw da sai, ap da sai. Timung, anhte dai hpe n chyu nga na i? Yesu Hkristu du ai ten du hkra shakut nga na ndai hte ahkyak nga sai. Hkum sing janmang hpe myit na asak hkrung ga, mungkan ga